Yawqdawq maeqmaeq-eu sanqbof deuvma 16 deuvzaq 9-anr nae oerbar 12-anr keuv gui-awr nae ghaq jawr geuf kar-eu heulof-aer aertaq-euq mae. Caer lavluiv-eu bawq-iq laer lawr. Deuvzaq 9-aer aertaq jawr aertaq ngaq lawr nar, caer yaeqdanq bae-eu zaq-anr nae ardanq bae-awr jawrnan shifjaw keuvni arnan gui davlef-awr, khoernar, nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer nae nawq-anr guiqlanq kharbif naeqlaf-eu lof-aer keuvni, nuima keuv-awr lanr-eu jeq yur-awr aqyawf jawrgar-anr lar-awq. Aqyawf-anr taqhuiq taqmanr-eu lafkhoer caer lavluiv-eu bawq-iq ghae-awq. Deuvzaq 11-anr de, nawq-euq zaqdeuq, nawq-euq zaqkhav deuq, nawq-euq meuq-anr jawrluf-eu Leqbir-euq tsawrhaq deuq, boermiq siqkhaq deuq, murcoe aqngeur deuq hawr-eu miqcoeq miqma deuq naeq-aer uqduq tanq-eu jawrduq-anr Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi laqkhaq caer-awq. Zanrdawq khofdawq heudeuq-anr nawr maqngaer ler coer ni, Irjirtuv mirkhanq-eu lafkhoer nawr aqcawq-euq zaqkhav yageuf yaq-eu garkawv-anr taqngaer laer, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq heulof-aer aertaq mae. Arlawr uqshoe ngaq-euq aqbur nae gui-euq jir Jarlif heu tsanr mae. Nar aqduimaf aqkaq-euq dawq nae par gui mirnae arlawr uicuiv parmar dzaeq-eu paq laer heulof noeq ma. Teumirnae iqnan Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq heugar-anr ghoe-awr nae, ghaq nyiq jeq smr jeq laer heulof-aer, ghaq yurgeuf mawfnya arlawr. Irjirtuv-euq meuq-anr jawr nae aqyawfmaf Irsaqleqlav-euq tsawrhaq deuq arlawr heugawr nae zaqdov le-euq Irjirtuv mirkhanq lawr nar 430 khof aerghaq zaqkhav geuf yaf, arlawr zaqkhav geuf yaf. Aer-awq heugawr maqkeuv-ir minav-aer, arlawr aqyawfmaf heulof-aer daef daef-aer jawr jawr heulof ghae ghae jawr nae tiqnan Miqyaer nae Irjirtuv mirkhanq sheuq-anr-awr nae aqyawfmaf heugawr zaqkhav geuf-awr nae khoertaf lawr nar, aqyawfmaf arlawr aqyawfmaf-euq daefjeq daefkawv Irsaqleqlav-euq daefjeq daefkawv lawr nar, lawr-eu shaer-eu maqngeur lawr nar bawq-iq janr teu yawmyaq jav nga. Irsaqleqlav-euq tsawrhaq deuq arlawr yawmyaq jeq เทศกาล laer arlawr yawmyaq jeq jav nga, yawmyaq jeq maqaer nya paq-aer arlawr. Aqyawfmaf khoer bawq-iq janr, aqyawfmaf khoer yawbui janr khoer aqgeu jeq-euq gharduq janr nga laer aer-eu lawr nar, aqyawfmaf bawq-iq tiqjeq nav tiqjeq sar tiqjeq, tiqjeq sar tiqjeq, tiqjeq sar tiqjeq, tiqjeq sar tiqjeq janr-eu khoer lawr nar, aqyawfmaf janr-eu khoer haiq heumyav jeq-euq gharduq janr nga tiv. Aqgeu jeq-euq gharduq nga laer aer lawr nar, khoflanr ni Miqyaer nae haw tiq haw pir-awr nae bosav-awr nae sheuqghae naeqlaf-euq gharduq, aqyawfmaf yawbui janr-eu heu lawr. Aqgeu bui tafler nae khawf, nyiq bui tiq bui lawr nar, Miqyaer nae arlawr Miqyaer nae aqgeu jeq nga laer aer lawr nar, Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqkeuv-awr nae mr-eu yawbui. Hawr nae smr jeq tiqjeq aqgeu jeq nga laer aer lawr nar, Miqyaer nae guiqlanq biflaf-euq lof-aer Miqyaer-anr keuvni bikhof damkhof naeq-eu yawbui. Hawr nae smr oeq jeq tiqjeq aqgeu jeq nga laer aer lawr nar, Miqyaer nae guiqlanq kharbif naeqlaf-euq lof-aer aqcawq-eu gharduq guiqlanq pyeuf-eu gharduq. Hawr nae ngaq jeq tiqjeq aqgeu jeq nga laer lawr nar, huiq-eu manr-eu Miqyaer nae Irjirtuv-euq mirkhanq-anr bae sheuqdov naeqlaf-euq gharduq. Hawr nae kov jeq tiqjeq lawr nar, arlawr iqbax sharpyaeq-eu aryamq. Teumirnae Irsaqleqlav-euq tsawrhaq deuq yawbui aqyawfmaf yawbui yawmyaq jeq jav-eu khoer, yawbui tiqjeq nav-ir tiqjeq, tiqjeq sar-ir tiqjeq, tiqjeq sar-ir tiqjeq bui-eu khoer aqgeu jeq gharduq noeqtmq-anr nae bui-eu nga laer aer-eu lawr nar, haiq heumyav jeq-euq gharduq. Arlawr Miqyaer guiqlanq-anr noeqmawr, Miqyaer guiqlanq-anr noeqkeuv, Miqyaer nae guiqlanq bifnaeq laf-euq gar noeqmawr nae aqcawq gharduq guiqlanq pyeuf-eu Irjirtuv mirkhanq-anr nae aqgeu jeq nga, Miqyaer nae sheuqdov naeqlaf-euq gar noeqmawr khoertav-aer maqlawq ni aqgeu jeq nga laer aer-eu ngeur lawr nar, iqbax-anr sharpyaeq-eu aryamq. Nar teumirnae, Irsaqleqlav-eu tsawrhaq deuq aqyawfmaf-euq yawbui maqaer nya paq-aer yawbui yawmyaq jeq jav-eu gar nae, arlawr, maqmr khmq-aer maqghae nya-eu yawbui smr jeq jav nar, haiq heu lawr nar maqmr maqghae nya. Yawbui aqgeu jeq maqkaq, yawqjeq yawqghaq mrnya sharnya-eu khawf muiq-a. Aerkhawf, yawbui heu smr jeq maqmr-aer maqghae nya arlawr. Yawbui khoer smr jeq aqgeu jeq nga laer aer-eu ngeur lawr nar, haiq heu gar arlawr, dov-ir-eu sanqbof deuvma 23 deuvzaq 14-anr nae 17-anr heugar aertaq mae. Aryamq maqjav mirnae maqpar gui ma lawr. Dov-ir-eu sanqbof yawhuiq 23 yawzaq 14 nae 17-anr aertaq-euq, aqjox aertaq nga lawr nar, Irsaqleqlav-euq tsawrhaq deuq de, yawbui heu mr ngae, maqngaer ler coer paq ghae yawbui heu smq bui yamr yashar maqmr-aer maqghae nya, maqshar-aer maqghae nya. Dov-ir-eu sanqbof deuvma 23 deuvzaq 14-anr hawr nae 17-anr aertaq-euq, yawnymr nymr-aer yawluiv luiv-aer ya lawr nar tiv, yawbae bui-eu, yawbae-euq bawq-iq yawbui khoerlof nar, daeqtseq maqanr ni dzaq-eu bawq-iq, haiq heu yamr-a. Maqmr maqghae nya. Nyiq bawq-iq tiq bawq-iq aqgeu jeq nga aernar, caer lavluiv-eu bawq-iq. Smr bawq-iq tiq bawq lawr nar aqjeq nga, aqgaf arsiq arluv Shawrluiv-eu bawq-iq. Nar teumirnae, iqnan uqshoe Jarlif aqduimaf nae guidzeur ghaq-euq khoer, Irsaqleqlav-euq bawq-iq smr bawq-iq khoer, maqmr-aer maqghae khmq-eu gar nae mr-eu, iqnan aqduimaf janr-eu heu, yawhuiq pyeuf-eu bawq-iq tiq bawq pyeuf-eu caer lavluiv bawq-iq, iqnan aqduimaf mrluf nga heu. Caer lavluiv bawq-iq mr-eu khoer aqjox-aer yamr nga laer aer-eu ngeur law nar, uqshoe aqduimaf nae dawqmaeq maeq-eu sanqbof deuvma 16 deuvzaq 19-anr nae 12-anr keuvni uqshoe aqduimaf nae yawr ni guidzeur-eu ma. Teumirnae iqnan Miqyaer-euq Jarlif heugar ghoe-awr nae, caer lavluiv-eu bawq-iq ghae ngae tiqjawr, tiqgar navnav arlawq caer siqdzaq-eu laer khawf aer, tiqgar navnav aqgeu jeq nga Miqyaer bae guiqlanq huiq khof-eu bawq-iq laer khawf aer, tiqgar navnav aqgeu jeq nga Miqyaer-euq guiqlanq keuvle mirnae Miqyaer-euq guiqlanq noeqmawr-eu bawq laer aqgeu jeq laer khawf myanrmyanr-aer mrmr-aer shar-eu nga. Aerkhawf Irsaqleqlav-euq aqyawfmaf daefjeq daefkawv nae taeka lef-eu ngeur law nar, bawq-iq heu bawq-aer law nar, caer lavluiv-eu bawq-iq laer sawr-eu nga. Nar teumirnae caer lavluiv-eu bawq-iq laer taef sawr sawr ya aer-a laf nar maqngeur-a. Iqnan-aq daefjeq daefkawv parlar-awr nae, yawmyaq jeq aqduimaf mrjeq sharkawv parlar-euq mirnae, iqnan aqduimaf aqjox-aer myanr nae aqjox-aer taqhuiq-awr nae mr-eu shar-eu khawf jir ni. Aerkhawf aqduimaf mr-eu shar-eu khoer, Miqyaer-euq guiqlanq-anr bae aqdui noeqmawr nae yamr yashar jeq pyeuf-a. Aerkhawf Jarlif heudeuq-anr nae aqduimaf nymr khavtseuvni daef-eu arlawq, Kalizaq parpaw maer teuv-eu maqaer, hawr-eu pucawq daecawq gharlar-awr nae tiqkawv lof-aer cawqcawq lar-eu deuq maqaer, Jarlif heudeuq-anr ghoe-awr nae aqduimaf daefzir aqduimaf dzawgeuf paq-aer ghae-eu, aqcawq-anr humaeq taq-aer, yawqha-anr humaeq, yawqha-euq zawqjir-anr humaeq, yawqha-euq zawqjir-anr maqngeur, yawqha-euq Kalizaq-anr humaeq. Tiqpov nae aqduimaf guiqlanq dawq narhaq-eu teu aqcawq gharduq narhaq dan nya ler teu. Khoerghaq lar-awr nae narhaq lar nmr tsaqler mae teu laer, saqlaq teughaq nae maeq-eu marmar tir khoerghaq-anr tsaq mae teu laer, aqcawq gharduq narhaq-eu dawq dovlov ghae tsawrhaq. Teumirnae ngar aernaeq mawf-eu, nawr hawr nae ngar Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq narhaq, aqcawq gharduq taq narhaq. Ardanq bae-eu jeq-aq yawqha-euq gharduq humaeq narhaq lawr. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq ngaq-euq daefzir keuvle heu, Miqyaer-euq dawqkawq ngaq-anr keuvle heu, ngaq-anr aqgeu jeq laer aer maeqnaeq mawf-eu nya, ngaq-anr aqgeu jeq laer toeqmaeq naeq mawf-eu nya, Miqyaer ngaq-anr aqgeu jeq laer bi parlar mawf-eu nya, Miqyaer ngaq-anr aqgeu jeq laer parbi laedzae lar mawf-eu nya laer noeq-awq, shar sawr-awq. Khoernar, ngaq-euq zawqjir-anr law nar, Miqyaer aqgeu jeq aqjox-aer bimuiq lar mawf-a. Ngaq-euq zawqjir law nar, aqgeu jeq maqmuiq-eu jeq Miqyaer aqjox-aer bi lavluiv dar mawf-a laer aqduimaf ya shar sawr-eu mae. Khoernar, aqduimaf-euq Kalizaq huiqlar manrlar-eu gharduq, aqduimaf aqjox-aer ya shar sawr-eu la laer aqduimaf ya shar sawr. Khoerghaq-euq gharduq maqngeur, khoerghaq-euq zawqjir-euq gharduq maqngeur, khoerghaq-euq Kalizaq-euq gharduq maqngeur, aqdui-anr humaeq bae-a. Iqnan aqyuif aqnyir deuq nae heulof-aer ya aer mya. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq heulof-aer yur nae maeqlar nga tiqjawr, saqlaq maeqlar-eu, saqlaq maeqlar-eu laer aer nga. Yawqghaq yawlur maqsiq. Aerkhawf ngaq-anr, nawmaf-anr bae, aqduimaf-anr bae, Miqyaer-euq Jarlif heudeuq-anr ghoe-awr nae cawq maqcawq lar-eu mirnae, Jarlif heudeuq gui-awr dzardziv dziv-awr nga tiqjawr, nawmaf-anr maeqlar-eu nae maeqtser-a, ngaq-euq daefzir-anr dzawgeuf gardanr ni daef tsoeq nya. Jarlif heudeuq-anr yawmyaq pov ghoe ghoe-aer ngar jir ghaq yur-awr ma. Aerkhawf hageuf ngae pov, dzardziv hardziv ngae pov, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq hageuf pov ngae pov, ngaq-euq daefzir taf Miqyaer toeqmaeq naeqlaf maqaer nya paq-aer, bif-eu daq-anr paw laf, daefjeq daefkawv paw laf, cawqcawq-anr paw laf, zawqjir-eu paw laf, zaqmiq zaqzo-anr maeq-eu paw laf, ngaq-anr bae toeqmaeq toeqmaeq, Miqyaer ngaq-anr bae toeqmaeq toeqmaeq naeqlaf. Teumirnae aqduimaf saqlaq deuq maqaer, Miqyaer gar mr deuq maqaer, guiqlanq dawqmaeq-eu heujir aqcawq-eu gharduq maeq-eu taef lavsav nya-eu aqduimaf, yawqha-euq gharduq-anr bae maeq-eu, Miqyaer ngaq-euq daefzir aqgeu jeq laer toeqmaeq naeqlaf laer yawqha-anr yawqha maq lavsav ni. Yawqha-anr yawqha maq lavsav-eu ngeur law nar, nargawr nar-eu tsawrhaq, nargawr nar-eu tsawrhaq-anr aqjox-aer par lavsav nya nar, myavbaef tsawrhaq, myavbaef-eu tsawrhaq-anr aqjox sheuq nae par can nya. Ngeur mae laf. Teumirnae haeqgar-anr aryamq myanlar-euq mirnae, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq gar-anr heutsanr ghoe-awr nae yawluiv luiv laer ghaqpyawq heulof-aer nyiq jeq smr jeq heulof-aer ghaq yurgeuf kar-eu laer heulof-aer kurcawq mawfnya arlawq. Nar teumirnae iqnan law nar, bifkhof-eu damq khof-eu aryamq tsaq-eu mirnae, teumirnae haeqgar mae yawnymr nymr laer aernaeq mawfnya. Bifkhof-eu damq khof-eu baqdanae nawr guiqlanq ngaerdzaeq ngaerdzaeq-aer par za dzaeq mawf-eu ngeur law nar, haeq heu smr jeq nawr hawr nae ngar yamr-a. Miqyaer ngaq-anr toeqmaeq naeqlaf-eu, Miqyaer ngaq-anr bae maeqnaeq laf. Bifkhof-eu Miqyaer guiqlanq aqdui-anr keuvle-euq mirnae aqdui bifkhof-eu damq khof-eu baqdanae, guiqlanq ngaer dzaeq ngaer dzaeq-aer par za dzaeq mawf-eu ngeur law nar, nawr hawr nae ngar heumyav jeq yajanr-a mawf, heumyav jeq yamr-a, heumyav jeq yashar. Arlawq, naqbar tif, nawr hawr nae ngar bifkhof-eu baqdanae, Miqyaer-euq guiqlanq keuvle-awr nae bifkhof damq khof-eu baqdanae guiqlanq ngaer dzaeq ngaer dzaeq-aer par za mawf-eu ngeur law nar, naqbar tif, nawr hawr nae ngar mr-eu shar-eu khoerjeq-aq, aqyawf-aer yamr yashar nga laer aer-eu ngeur law nar, nawr hawr nae ngar Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq heulof-aer aertaq lof-aer yamr yashar mae. Danzaq ghoe aertaq aqjox aertaq nga, caer yaeqdanq bae-eu zaq-anr nae ardanq bae-awr jawrnan shif jawr keuvni guidav lef-awr, khoernar, nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer nae nawq-anr guiqlanq kharpif naeqlaf-euq lof-aer keuvni, nuima keuv-awr, aqyawf-anr, aqyawf jawrgar lar-awr lawr-eu jeq yur-awr nae, aqyawf-anr bae yalawr naeqlar-eu mae laer aertaq mae. Teumirnae, guiqlanq bifkhof-eu aryamq-anr bae, arlawq, Miqyaer guiqlanq keuvle-awr nae Miqyaer-anr guiqlanq keuvle-euq mirnae bifkhof damq khof-eu aryamq-anr nae, nawr hawr nae ngar guiqlanq ngaer dzaeq ngaer dzaeq-aer par za dzaeq mawf-eu ngeur law nar, naqbar tif, nawr hawr nae ngar bifkhof damq khof-eu khoer Miqyaer-anr yabi khof naeq-a, yadamq khof naeq. Jarlif heudeuq-anr gui-awr nae dzardziv dziv-awr nga tiqjawr, pyaev tser-awr nga tiqjawr, uqshoe-awr taef maqnav guidzeur lef-euq lof-aer aer-eu law nar, aqjox-aer nga law nar, Miqyaer-euq guiqlanq aqduimaf-euq daefzir keuvle-euq lof-aer, ngar Jarlif heudeuq-anr gui-awr nae ghaq yurgeuf laer ghae nga tiqjawr, mirnan nawq-eu bav kirjaq khoer sar-iq kaq-awr bae guiqlanq dawq mae-ir. Jarlif-eu tsanrzur nae ghaq, arlawq, aqyawfmaf-anr bifnaeq-ir ma. Aerkhawf par gui pov lar-awr nae ghaq tiqpov pov yur pov nga tiqjawr, ngaq-anr tiqpov narhaq lar-euq, Miqyaer-euq guiqlanq aqdui-eu daefzir keuvle-eu laer aer ngae tiqjawr, ngaq-anr heudawq-anr taf laer zanqler taq-awr, Miqyaer-euq guiqlanq ngaq-anr keuvle-eu laer aer-eu khoer, Miqyaer-euq guiqlanq ngaq-anr keuvle-a laer aer-eu khoer, aqgeu jeq keuvle-a, aqgeu pawnae keuvle-a, aqjox keuvle-a laer aryamq smq nga tiqjawr ngaq-anr maqhawmawr nya le mawf. Maqhawmawr nya le. Miqyaer-euq guiqlanq ngaq-anr aqgeu jeq laer keuvle laf, Miqyaer-euq guiqlanq ngaq-anr aqjox keuvle laf, ngar maqhawmawr nya le. Nar Miqyaer-or laer nawq-eu guiqlanq keuvle laer aer khoer, ngaq-anr keuvle laer khoer aqjeq mirnae ngar maqhawmawr nya laer pyaev tser pyaev tser-aer iqbax sharpyaeq sharpyaeq-aer tsawrtser-eu nga tiqjawr-aq, aqjeq mirnae nga laer aer-eu ngeur law nar, Miqyaer-euq guiqlanq keuvle nga tiqjawr, Miqyaer-euq guiqlanq-anr maqhawmawr ni hawdzeur hawdzeur-aer, hawzaf hawzaf-aer, yawzaf yawzaf-aer heulof-aer hawzaf jir taq-euq mirnae, haeq laer ghae nya ma teu. Aqgeu jeq maqkaq, aqduimaf jawqjawr navluf mrmr-aer jawr-eu ngeur law nar, khoerjeq mr nya nya ngeur mya laf ma. Ngeur mya laf ma. Aqgeu jeq maqkaq, aqduimaf yawqjawr navluf mrmr jawr-eu ngeur law nar, aqjeq nga, mrsheu nya-awr, mrkawr nya-awr, yawkawr kawrma lavluiv nya lar-awr, ngaq-anr kaffae bi pyav-aer nan maqpyav kawr nya. Aerkhawf irkanr jawr tsawrhaq nae jawr-eu kaffae pyav-eu deuq nawq nae pyav ngeur law nar, aqyawfmaf pyav kawr khoer aqjox pyav, aqjox jawr nae pyav kawr nya laer aqyawfmaf siqnya. Tov-aer durni, Miqyaer-euq guiqlanq ngaq-euq daefzir keuvle khoer aqjox keuvle-a laer ciqcur sarni jawr nae Miqyaer nae dzardziv maqdziv haw-eu mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq khar keuvle-euq lof-aer laer aer nga le jawr, ngar yawqhar yawqha tsawrtser nga le jawr, Miqyaer-euq guiqlanq aqgeu jeq-anr keuvle-a laer ngaq-anr maqhawmawr nya le ma-awr. Ngaq-anr maqhawmawr nya. Miqyaer-or laer guiqlanq shar le nar, nawr gaq-anr iqbax pyaeqnaeq laf laer, ngaq-anr iqbax pyaeqnaeq laf, nawq-euq guiqlanq-anr ngar hawmawr nyani iqbax pyaeqnaeq laf. Heulof-aer guiqlanq shar-awr nae, Miqyaer-anr iqbax sharpyaeq naeq-aer tiqjeq saq-ir tiqjeq Miqyaer nae panmaeq panmawr naeqlaf. Ngaq-anr bae, ngaq-anr bae Miqyaer lof panmawr naeqlaf-awr nae heulof-aer pyaevtser-awr heulof-aer tser naeq jawr, Miqyaer ngaq-anr guiqlanq kof jeq shif jeq yawma ma-aer bifnaeq laf tiq zawqjir paw. Saqlaqma nae sheuqdanq dzaqle laer ghae nga ni jawr tiqjeq maqjav. Aerkhawf nawr ngaq-anr bae danqdzaq le peuq ngeur law nar, oe-awq. Tiqkawv lof laejae taef-a. Heulof-aer nae ma. Aqyawf noeqtsaev-awr nae ngaq-anr danqdzaq le lof-aer iqnan keuvni Miqyaer lafkhoer tiqkawv lof zif mirnae laqkhaq caer mya ngaq-anr bae. Aqjeq mirnae nga aernar, ngaq-euq pyurshuir bae haw-awr nae ngaq-anr danqdzaq le-euq ngeur mirnae lawr. Ngar bym-eu nya-eu jeq-anr haw-awr nae ngaq-anr danqdzaq le-euq ngeur mirnae. Ngar jir aqyawf pyurshuir jav gar aqyawf haw-awr nae sheuqdanq dzaq ngeur mirnae. Ngar jir aqyawf bym gar nya gar haw-awr nae sheuqdanq dzaq ngeur mirnae. Aqyuif aqnyir deuq-or, pyur jav-eu nga, heughaq bym-eu nga, heughaq nya-eu nga, aqbur heughaq bym nga, heughaq bym nga laer haw-awr nae sheuqdanq dzaq-eu taq tiqkhaeq lanrkhaeq taef-a, tiqkhaeq lanrkhaeq taef-a, tiqkhaeq lanrkhaeq taef-a. Aqjeq laer aer-eu khawf, pyur ngaeq-aer jav-eu deuq ngaeq-aer khawf. Aqjeq mirnae nga, tiq ghaq taef lof nyiq ghaq laer lofmur par jawr mirnae. Aqyuif aqnyir deuq, Nyiq jeq tiqjeq, zaqmiq, zaq pawnae Miqyaer guiqlanq ngaq-anr bi keuvle-euq. Ngaq-euq zaq nyiq ghaq aqbur arlawr iqnan sheuqlar ma. Nar sheuqlar-eu khoer, lar lawr nar aqjox janrle laer narhaq-iq nga, nawr nawq aqnyir hawsav nya ma laq laer Jarlif gui ghaq lawr nar ngar ngar hawsav ma. Tiqjeq maqngeur laer aer-eu lawr sheuq nae can-aer nga nyoeq taef taef. Maqaer nya paq-aer, aqyuif aqnyir deuq iqnan gar lar-awr nae, Jarlif teu gui naeqlar-euq nawmaf-anr yawqyaer maqghaq mir nga. Aerkhawf ngar aqyawf-anr paqlav-euq sanqbof pardmq tiqnan tiqdmq tiqdmq bi keuv. Tserghof nyiq tser taf-aer ghaq byan, tiqdmq tiqdmq-aer sanqbof dzaw-ir ghoflar, sanqbof sawr nymr bae pardmq ngaq-anr nae bi ghoflar bi gui, taq-eu sanqbof bi gui, heulof-aer bi gui bi gui-a. Aqjeq mirnae nga lar nar aqcawq lof-aer pyurshuir maqjav mirnae, aqyawf-anr bae jeqbir birnaeq khoer maqjav-eu mirnae. Teumirnae saqlaqma nganyaf-euq jeqbir lawr nar, zaqsiq tsawrganr-anr povtser-eu paw bi gui-awq gar nar, aqyawf gui-eu gui tsaq maqsiq maqgui tsaq maqsiq aerkhawf tiqjeq nuima lafkhoer ga-anr-eu khoer, sanqbof guiqlanq ka-eu paw, guiqlanq ka-eu paw nuima khoer ga-anr-eu ngeur lawr nar, yawqha-anr yawqha dzawlanq-anr, yawqha-anr yawqha dzawsiq-anr, yawqha-anr yawqha povlanq ka-eu, yawqha-anr yawqha aqgeu jeq nga guiqlanq ka-eu, yawqha yawqha dzawsiq dzawmawr khoer nuitaeq-ir, aqyawfmaf-euq daefzir lafkhoer muiq-a ma. Pyurshuir biflof biflof-aer tiqbyan tiqbyan biflof biflof-aer bi dzaw-eu khoerdeuq-aq, pyurshuir maqjav ni jir-eu ngeur lawr nar dzawlanq ka khoer jir taf laer jir mae laer. Ngaqma ngaqda pyur baf maqjav mirnae maqdzaw nya-eu beu laer aer mae laer. Nar aqduimaf sanqbof dzaw-eu paw gui-eu paw yawqha yawqha povlanq-eu paw gui tser-eu paw heulof-aer bisiq nya-aer ngeur nar pyur baf maqur-eu dzaw nya ma-awr. Pardmq tiqdmq nyiq dmq tiq yar nyiq tser baf taef zeur nae-awq bi gui nya. Aqgeu jeq-eu garkawv gui mawf nya. Mawq-anr paw laer, dzoeqdzaq mr-eu paw laq, Miqyaer-euq Jarlif-eu paw laq, zeur nae gui nya. Haer-eu hmq, Miqyaer lafkhoer saqlaqma nae lof-aer laejae lof-aer dawv-anr naeq-eu tiqtiv saer tiqtiv. Heu taf-aer maqloq ni arlawr zawqjir maqaer, zaq paw maqaer, zawqjir teq-eu paw maqaer, Miqyaer gar mr-eu paw maqaer, aqnymr arlawr gar mr-eu paw maqaer, Miqyaer bifnaeq laf-eu guiqlanq khoer tiqtiv saer tiqtiv tiqtiv saer tiqtiv mawrlar ngar tiqjawr khoerngae paw noeqpov noeqpar-awr nae Miqyaer-euq guiqlanq ngaq-euq daefzir keuvle-eu ngaq-euq zawqjir keuvle khoer-aq maqaer jircoer law hawr nga laer ngaq mawrlar. Iqnan aqyuif aqnyir deuq bae nar mawf mae. Miqyaer-euq guiqlanq aqdui-euq daefzir keuvle-eu laer yawqha-euq daefzir-anr yawqha narhaq ngae tiqjawr, nawr guirdeuv nya mya laq? Nawr guirdeuv nya mya laq? Nawr povtser nya mya laq? Nawr tsaq tsov nya mya laq? Nawr maqpovtser nya, nawr tsaq maqtsov nya-eu ngeur lawr nar, nawr jir tiq ghaq mya ngaq dov dur-eu. Miqyaer-euq guiqlanq-anr bae keuvle ngae tiqjawr maqgui tser maqpovtser ni jawr. Maqgui tser maqpovtser hawr-eu guiqlanq Miqyaer bae aqjeq nga maqjaceuq ceuq ni heulof-aer zafzaf jawr-eu nar tiqnan keuvlar-eu ngeur lawr nar, nawr Miqyaer-euq guiqlanq-anr maqjaceuq nya ni pyeuf nya. Jarlif lafkhoer aertaq-euq aqjox-aer aertaq-euq nga laer aer-eu lawr nar, arlawq, 2 Gawrliqtu deuvma 8 deuvzaq 12-anr aertaq-euq khoer, nawr nuima kharkeuv-eu lof-aer nawr damq-awq. Nawr nuima kharkeuv lof-aer nawr damq-awq. Nawr maqjav gar keuv-a Miqyaer biflaf laer maqaer-a. Teumirnae uqshoe deuvzaq ghoeq-anr aertaq aqjox taq nga nar, Miqyaer-euq guiqlanq keuvle-eu lof-aer Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmawr-awr nae, nawr Miqyaer-euq guiqlanq-anr keuvni lawr-eu jeq shur-awr Miqyaer-anr bae bikhof damq khof naeqlar-awq laer aer-eu nga. Hae iqnan lawr nar sanqlanq ghawqda arsiq arluv bikhof damq khof-eu arnan nga. Aerkhawf, heu nav-iq maqtser Miqyaer geufmawf dzaeqdzaeq khoer-aq, aqdui-euq nuima ma. Aqdui-euq nuima, aqdui-euq daefzir, heu-aq arsaef taef siq ya aer lawr nar arsaef taef. Iqnan Miqyaer geufmawf dzaeqdzaeq aqgeu jeq-aq, bikhof lar damq khof lar heugar mawf mae laf mawf mae. Lar-awr nae nawr bym-eu nya jeq lar-awr car car jaceuq lar gar Miqyaer nuikhanr shir mae. Nawr lafsawq khar za-euq lof-aer Miqyaer-euq gar huiq-ir manr-ir ni aqcawq gharduq guiqlanq pyeufni, nawr mr-eu shar khoer muiq mae laf Miqyaer mawf mae laf mawf mae. Aerkhawf, arsiq arluv nae maqtser, nyae lar-awr car lar-awr jaceuq nae maqtser, nawr lafsawq za-awr nae guiqlanq pyeuf-eu nae maqtser, mawf dzaeqdzaeq-eu khoer-aq, nawq-euq hawr nae ngaq-euq nuima Miqyaer mawf. Iqnan nawr nae ngar Miqyaer janlar-euq ngae nan nae, nuima Miqyaer bifnaeq-euq lof-aer iqnan keuvni Miqyaer-anr bae taq nae jawr ma laq? Miqyaer bae taq nae jawr ma laq? Yawmyaq pov aqduimaf teu yurkhof taq, yurkhof taq, yurkhof taq laer nga nya laer teu ngeur mya ma-awq. Nawmaf-anr ngaq lawr dur ngeur lawr nar tov ma nya teu ngeur mya ma-awq. Ngeur mya laq? Tiqjeq maqnar tiqjeq maqgawr zawqjir sar mr kar shar kar keuvle lawr nar yurkhof. Aerkhawf shaq-eu zanq-anr nar-eu gawr-eu guv-eu gav-eu jeq keuvle lawr nar Miqyaer-anr, nawq-anr parbi khof naeq ma Miqyaer-anr te. Tov ghae lawr nar, nawr hawr nae ngar nuikhanr shir mya ma. Aqdui nuikhanr maqshir-eu lof-aer Miqyaer jir nuikhanr maqshir-a. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqyuif aqnyir deuq-anr Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu gar tafler-awr nae, Jarlif uqshoe aqduimaf nae gui-euq gar yur-awr, ghaq tiqkawv lof yurgeuf mawf-eu nar, tiq, aqduimaf, arlawq, Miqyaer-euq guiqlanq-anr yanoeq mawrnya nga. Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmawr nya-eu lof-aer Miqyaer-euq guiqlanq aqgeu jeq keuvle laq? Miqyaer-euq guiqlanq keuvle-euq lof-aer keuvni yur-awr nae yabi khof yadamq naeqlar, damq naeqlar-euq khoerlof nar, nuima keuv-awr nae bikhof damq khof naeqlar-eu. Maqlaqkir-euq sanqbof aertaq, nawq-euq mrkar sarkar, nawq-euq tserbymr tanqbymr keuvle-euq khoer dawqtawvluf yur-awr nae, ngaq-euq uqduq tanqnymr-anr bae bifnaeq lar-awq. Haeq nawr dovlof-aer bifnaeq lar-eu ngeur lawr nar, tserbymr tanqbymr tiqbyan, tiqbyan ni maqaer nae, tiqbyan ni yur nae bifnaeq damq naeq lar-eu ngeur lawr nar, mq khoertav-euq guiqlanq ngar nawq-euq zawqjir, nawq-euq daefzir, nawq-euq zawqjir, nawq-euq Kalizaq aqmaf aqmur bae bi yur teuv kale taef-a laer aertaq. Haeq teumirnae, bikhof damq khof naeq-eu baqdanae guiqlanq ngaerdzaeq ngaerdzaeq-aer par za mawf-eu ngeur lawr nar, naqba tiq, nawr hawr nae ngar Miqyaer-anr bae huqmaeq yabi khof naeq, Miqyaer-anr bae huqmaeq yadamq khof naeq, arsiq arluv keuvle-eu Miqyaer-anr bikhof damq khof naeq, aqduimaf aqgeu jeq bym nya le, aqgeu jeq nya le, Miqyaer-anr bae bym-eu nya-eu jeq nae bikhof damq khof naeq. Aer-awq khoernav-iq maqtser-aq, aqduimaf-euq nuima heu Miqyaer-anr bifnaeq biftsaev tsaev-awq. Khoernar, nawq-eu hawr nae ngaq-euq daefzir Miqyaer guiqlanq keuvle taef-a. Haeq, aqyuif aqnyir deuq, iqnan arlawq, Kalizaq parpaw maer taf-eu heulof-aer bifnaeq damq naeq lar nga. Arlawq, heulof-aer bifnaeq damq naeq lar nga. Aerkhawf aqyawfmaf heulof mr heulof shar-eu mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq keuvle taef-a. Haeq nymr Miqyaer-euq guiqlanq keuvle-eu gar-anr bae khawf mr taq-eu laeqhmq taq nga laer maqaer nya paq-aer, Miqyaer-euq guiqlanq keuvle-eu laer ghae gar khawf mr taq-eu. Iqnan maertaf-eu Kalizaq deuq yawqha-euq mrmyawq yawqha mrkar sarkar keuvle-eu gar Miqyaer guiqlanq noeqmawr nae bikhof damq khof naeqlar-eu mirnae, haeq nymr Miqyaer-euq aqjeq nga, aqjeq nga, geufpanq-awr nae Miqyaer-euq guiqlanq bi yur kale-eu laer ghae-eu gharduq keuvle-eu laer ghae-eu gar haeq gar nymr lavsav taq-awr nae aqjeq nga khawf mr taq-eu. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, heu-aq yawbae jeq, bikhof damq khof-eu aryamq-anr bae bikhof damq khof-eu baqdanae, nawr hawr nae ngar guiqlanq ngaerdzaeq ngaerdzaeq-aer par za mawf-eu ngeur nar, bikhof damq khof khoer-aq Miqyaer-anr bae yadamq khof naeq nuima keuv-awr nae, nyiq jeq tiqjeq aqduimaf dzawgeuf paq-aer ghae-eu tiqjeq Jarlif-eu tsanr nae aqjox aertaq nga laer lawr nar, dawqzaq tser bae aertaq-euq haeq laer aertaq-euq nga. Aqjox nga laer aer-eu ngeur lawr nar, aqdui zaq tser tif-aer nga, nawq-euq zaqdeuq, nawq-euq zaqkhav deuq hawr-eu nawmaf-euq meuqdeuq-anr jawrluf-eu Leqbir-euq tsawrjeuq deuq haeq gar guikeuv-awr nae, aqduimaf dzawgeuf paq-aer ghae-eu jeq. Tiq, bikhof damq khof naeq-eu khoer nawr hawr nae ngar Miqyaer-anr yabi khof yadamq khof naeq-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, nawr bif-eu khoer Miqyaer-euq guiqlanq keuvle-awr nae nawr damq khof-eu khoer, nawq-euq guiqlanq keuv, nawq Miqyaer nae nawq-eu, Miqyaer nae nawq-eu hawr nae ngaq-euq zir bae guiqlanq keuvle-awr nae yabi khof yadamq naeq khoer, Miqyaer-anr bikhof damq khof naeq-eu naqba tiq, nyiq ghaq tiq ghaq-anr nawr hawr nae yabi yadamq khof naeq khoer, Leqbir-eu tsawrjeuq-anr nawr hawr nae ngar yabi yadamq khof naeq-a. Irsaqleqlav-euq daefjeq daefkawv bae nawr nae ngar tsawrtser nae gui haw ler. Arlawq, nawr nae ngar tsawrtser nae gui haw ler. Leqbir-euq tsawrjeuq heulof nar, Irsaqleqlav-euq tsawrjeuq 12 jeuq tiqjeuq-eu tiqjeuq nga. Arlawq, Yaqkov-euq aqli smr ghaq tiq ghaq, arlawq, Leraq naeq-aer daefle-euq nar, tsawrjeuq heujeuq-anr mae. Yawqdeuq yawq nae tser maqngar ma-awr, yawqdeuq yawq nae tser maqngar. Miqyaer nae tser-aq, Miqyaer nae tser-aq, tser-eu gharduq khoer, aqgeu jeq gharduq tser-eu nga laer aer-eu ngeur lawr nar, Miqyaer-euq saeqghawv-anr bae gar bimr-eu laer aqyawf maqtser-aq, Miqyaer-euq saeqghawv-anr nymr nar bar aqduimaf uqduq tanqnymr-anr lof ghae nga lawr. Arhu-euq Irsaqleqlav-euq daefzir zir-eu khoer nga yamq nar, saqpar-euq saeqghawv nga. Arlawq, saqpar saeqghawv. Heugar nae ir-awr nae yawqghaq yawq canpar-ir le laer lawr nar, saeqghawv khoer pyav-awr nae, uqduq tanqnymr bae aqgeu jeq nga. Khar zmq-eu jeq dawqtawvluf yawmuiq par shirshawr jir nae baf-awr nae pi ya can nga. Yawqgar yawqpar daq-aer le laer lawr nar, heugar bae par ya sheuqgawv-aer nga nar, Miqyaer-euq lafkhoer mrmyawq zmq khoer dawqtawvluf par ya janpar jir-awr, par ya lavluiv jir-awr, par ya janrmuiq jir nga nar, yawqgar yawqpar paw-aer le-aer lawr nar, heulof par ya lavluiv. Teumirnae Irsaqleqlav-euq tsawrjeuq-eu 12 jeuq tiqjeuq-anr nae, Leqbir-euq tsawrjeuq 10 dov-anr nae, haeq heugar bimr-euq nga. Arlawq, Miqyaer-euq saqpar saeqghawv-anr Miqyaer-euq gar bimr-eu gharduq, teumirnae Miqyaer aertaq-euq aqjox aertaq nga laer aer-eu ngeur lawr nar, arlawq, Bawrtsanq sanqbof deuvma 18 deuvzaq 21-anr nae 12-anr heugawr-anr aertaq-euq, arlawq, aryamq maqjav mirnae maqpar gui ma. Bawrtsanq sanqbof deuvma 18 deuvzaq 21-anr nae 24-anr aertaq-euq aqjox aertaq-euq nga laer lawr nar, Leqbir-euq tsawrjeuq-aq nae ngaq nae tser-eu ma. Leqbir-euq tsawrjeuq-aq jeqbir tiqjeq-ir maqghov-a. Aqyawfmaf-anr ngar Miqyaer pyeuf-eu aqyawfmaf-anr jeqbir tiqhmq maqbif tiqjeq maqbif laer Miqyaer aqyawf aer-eu mae. Aerkhawf, aqyawfmaf ngaq nae tser-awr nae ngaq-euq gar bimr-euq mirnae, ngar aqyawfmaf-anr bif-eu khoer-aq, aqgeu jeq bif-awr nae aqyawfmaf-anr cu le laer-awr nar, tserbymr tiqbymr khoer, Irsaqleqlav-euq tsawrhaq deuq nae ngaq-anr bae biflar damqlar-euq khoer nae, khoer nae ngar Leqbir-euq tsawrjeuq-anr bae cu-eu ma laer, heu-aq aqyawfmaf-anr of-eu mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq, heukawv-anr tafler-awr nae, aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr heulof-aer kurcawq mawf nya. Aqduimaf Kalizaq deuq, aqduimaf saqmaqshir deuq, aqduimaf Miqyaer gar mr-eu deuq, Leqbir-euq tsawrjeuq arhu naeq-aer nymr daeq caev-awr nae ya aer nga law nar, saqlaq khawf nae saqlaq ma. Heudeuq jawqghaer arnaq maqtsaq-eu nga laer-aq, yaeqbawq ghae tsawrhaq maqngeur maqaer-eu. Heudeuq jawqghaer arnaq maqtsaq-eu nga laer-aq, yaeqbawq ghae tsawrhaq maqngeur. Jarlif lafkhoer Irsaqleqlav-euq zir mae. Aqjox ghae nga laer law nar, nawr Miqyaer navtsaq tsov-eu maqngeur law nar, Miqyaer-euq mrmyawq-anr bae, mrmyawq keuka-anr tsirkhmq dawq-eu maqaer laf, maqngeur law nar tiqjeq nav saeqghawv-anr bae zmq-eu maqaer laf. Irsaqleqlav-euq tsawrhaq deuq Leqbir-euq tsawrjeuq Miqyaer nae tser-eu tsawrhaq deuq maqngeur, tav laer toeqciv ler-eu law nar, tav laer shirkhav ya ma. Ghovshaw mya ma. Teunar keuvni arhu-euq zir nymr sarkaq jir tov lof-a. Jawqghaer arnaq maqtsaq, tiqpov navnav aqmaer cawq lor maqlov, heulof ghae ngeur law nar, yaeqbawq ghae tsawrhaq nga ma de, Miqyaer nae tser-eu tsawrhaq, Miqyaer nae tsaqtsov-eu tsawrhaq, tiqdeuq navnav saqlaq geufmawf duidui-eu maqya geuf-a. Tiqdeuq navnav saqlaq nav maqtser bymr-a. Tiqdeuq navnav saqlaq nav maqtser tsawrgor laf jawr-a. Tiqdeuq navnav saqlaq nav maqtser, saqlaq nav maqtser baoq jav. Aerkhawf khoerdeuq maqjav geuf-a. Aqjeq mirnae nga, Miqyaer nae maqtser mirnae, ngar geufmawf nya, ngar geufmawf nya, ngar geufmawf nya nae maqya geuf-a. Maq-a. Aer-eu lof-aer Miqyaer nae tser-euq Leqbir-euq tsawrjeuq arhu-eu tsawrhaq hawr-eu nymr Miqyaer nae tser-eu saqlaq deuq beugar ma. Beugar. Taqpar nawr tsawrmawq tsawrkhav deuq tiqdeuq nar, zanrjanr maqaer, tiqjeq nar tsawrshir duq maqaer, jeq maqaer, keuvle ngae maqaer, tsawrmawq tsawrkhav khavlar nga laer maqtoeq civ pae deuq khawf jawr. Aer-eu Miqyaer nae tsaqtsov-euq mirnae, Miqyaer nae tser-euq mirnae, jawqghaer arnaq maqtsaq nga laer-aq, arlawq Miqyaer nae tsaqtsov-euq mirnae, daef-eu khawf saqlaq ya toeqciv mae nar daef, shir-awq saqlaq ya toeqciv. Ya civ tiq ma daefle gar nae saqlaq-awr laer kur nga nar daef, aqkuiq tiq mawr daefle gar nae saqlaq-awr laer, aqzaf tiq mawr daefle gar nae saqlaq-awr laer, heulof kur nga. Aerkhawf saqlaq-anr mae cu laer aer ngae tiqjawr-aq, dawqdov nga nar, oeqpar nga ya nar, oeqpar nga ya nar diq tsaev taq-awr, ngaq-anr jir tiqpov nav nav saqlaq deuq jir tov bi diq tsaev mawf mya le. Jawrnan nga nan tiqnan nar tiqnan nar maeq-awr nae lawr. Aqgeu jeq yawbui khar keuv lar nga tiqjeq mawf mr naeq-aer ni lawr. Tov ghae mawf mya ngaq-anr jir. Aqyawfmaf oeqpar maqya dar diq tsaev naeqlaf mirnae lawr. Aqduimaf saqlaq deuq jir jawrnan tiqjawr tiqpov-anr maqmaeq deuq laer diq tsaev taq nae jawr-aer ma laer. Shir-eu khawf nar-eu khawf aqgeu jeq puq le taq-ir naeq-awr nae, oeqpar maqya dar bif-awr nae diq tsaev taq-euq lawr khoertav-anr bif lanq naeqlar nar beu. Ngar lar ma. Tov janr paq ghae aerkhawf tov taq janr saqlaq-awr. Tov janr lan nar Miqyaer-euq guiqlanq nav-iq maqtser-aq, aqduimaf Miqyaer maeqshi dawqtsaf dawqdzawr ya mr nae. Aqyuif aqnyir deuq, mirnan nan jawr-anr saqlaq tiq ghaq ngar jawr-aer tov laer, Miqyaer gar mrlaf-eu tser ghoeq nyiq tser khof byanlar-eu mya laer. Aerkhawf nymr law nar irkanr yawqha nymr yawqha ya tsovdov-ir-eu mirnae, nymr tsov-ir-eu khoer pyur-eu civ maqluf nga laer, ardov laer guiqlanq tiqpov shar caw naeqlaf laer aerlaf. Nar, aqyawf naeq-aer jir-eu civ khoer, ngar jir aqyawf naeq-aer civ khoer mirnae dawrcoeni aerlaf-eu ardov laer. Ngar nymr tsov-ir laer ghae gar, nawr puv tser siq, tser siq cawba naeqlaf sher laer, tiqpar ngaq ya dovler nga laer laf. Puv tser siq, tiqpar ngaq ya dovler nga laer laf. Ngaq-anr tiqpov cawba naeqlaf sher laer guiqlanq shar ma. Daqbif-awr guiqlanq ma laer. Iqnan Miqyaer nawq nae guiqlanq ngar bifnaeq laf-awr nae, iqnan heulof bidaef bijawr nya-eu mirnae, ngar aqgeu jeq mrnya la laer ngaq-anr bae khavbae nawr ciqpi naeqlaf-eu mirnae, haeqnymr iqnan ngar mrpar sharpar ghae jeq aqgeu jeq la laer guiqlanq heulof shar nga tiqjawr tiqpov taef tav laer aqyawf ngaeqcaw laf-awr nae geufnya taef-a. Tiqjeq maqngeur-a. Ngar jir Miqyaer-euq gar mrzaq-eu daefzir lafkhoer guiqlanq pyeuf mawf mya laer khar pyeuf nya-eu lof-aer laer aerlaf. Ngaq nuima lafkhoer lof-aer naeq nya. Khoertaf lawr nar toeq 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 laer toeq-awr nae, nyiq par maqor naeq. Arlawq, nyiq par maqor naeq. Jamir maqngeur maqar de. Jamir maqngeur de. Aqcawq lor bawle lor mir maqngeur lawr. Aerkhawf heulof keuvlar-euq mirnae, aerkhawf ngar tiqjeq noeqmawr taq-a. Aqgeu-a maqkaq, Miqyaer-euq gar mrzaq-anr bae bikeuv damqkeuv nya-eu lof-aer guiqlanq pyeuf nya-eu tsawrhaq Miqyaer maqngaer. Ngar aqyawf bae or naeq dzeur ngeur lawr nar, ngar jir arlawq aqjeq zmq lof maqzmq lof zmq lof maqzmq lof-awr tov gar mae. Aerma, heugar dzeur lar-eu siq. Mirnae nan jawr-anr tov laf nga yawf. Mirnae nan jawr-anr tov laf, yawbae ba jawr-anr tov laf. Nar khoertaf lawr nar saqlaq tiq ghaq caershuif zaq gar guiqlanq dawqmaeq le laer aer-aq, arlawq maeq le laer kurlaf nar ir nae maeq-ir ma. Khof ngae nan lor ir-awr nae maeq ghaq lawr nar uqcif dawqpaw tiq mir yaf-awr jawr nan nan jir jawr keuvle nae maeq-aer ghoflar ma. Khoer ngaq nae saqlaq khoerghaq-anr bae puvluf poeq bifnaeq-eu khoer Miqyaer ngaq jir jov tsoeq dzeur. Tiqbyan ngar khar bifnaeq laf lawr pawv laer tsoeq laf lar. Miqyaer guiqlanq jaceuq. Nar khoertaf lawr nar dzeur lawr nar haiq gar mirnae nan mirnae nan tseuv tseuv ni, arlawq mirnae nan tseuv tseuv ni, ardov laer ngamaf mirtsaq tiqtsanr zeur le laer ghae le laer, nawr Miqyaer gar mr taef maqngeur, saqdeuq gar mr taef maqngeur, taqnav jir Miqyaer nawr lafsawq bifnaeq laf-eu mirnae ngamaf saqjav janr gar tiqpov hawnaeq le sher laer laf. Ngeur taef-a tiqjeq maqngeur geufnya mae laer gar mr-eu khoer gar maqmr ni lav nga-anr nae ir-eq. Nar saqjav har ngeur jeq yawmuir par bof-awr nae nymr par janr, arlawq mirtsaq lawr nar, 13 14 laer aerghaq byan. Nar aqyawfmaf zeur khoer lawr nar, 16 17 lam aerghaq byan. Nar teumirnae ngar jir ir-awr nae saqjav haw-ir ma. Haw-ir nar dawqtawv janr jir marcav nyiq lavmaf heulof-aer janr nae saqjav lawr mur ba janr nae aqgeu jeq lof janr nae saqjav yawmuir par saer nae janr jir nya-aer arlawq. Aqyawfmaf jir ngar jir khoerjeq lof yae bif-eu jeq lof yae bif-a laer tiqjeq mae-aq ir-eu nae-aer janr-awr nae yawqjeq nyawq lavluiv jir nya-aer, haeqdov de laer heu-aq nawq lafsawq mae laer ngaq-anr bifnaeq laf. Ngar jir panqpanq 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 panqpanq-aer irkanr uqkeuv ler-awr nae lawr, irkanr uqkeuv ler-awr nae panq ler-euq. Miqyaer ngaq-anr bikhof naeqlaf tiq muir baf. Heugar irdov-awr nae janr-aer taef tiq muir baf. Aqyuif aqnyir deuq, ngar aernaeq mawf-eu tiqjeq aqgeu jeq nga laer aer-eu ngeur lawr nar, aqdui Miqyaer-euq gar mrzaq-eu daef-eu zir bae, nawr hawr nae ngar guiqlanq tiqjeq nav pyeuf nya-eu ngeur lawr nar, Miqyaer nawq-anr kharbae tiqjeq nav ciqpi-awr nae bipyeuf nya-eu ngeur lawr nar, nawr pyeufnaeq-awq. Nawr guiqlanq pyeufnaeq nya-euq baqdanae Miqyaer nawq-anr ngaer maqnga. Nawr guiqlanq pyeufnaeq nya-euq baqdanae nawq-eu daefzir teqle laer maqnga. Nawr guiqlanq pyeuf nya-eu mirnae nawq pyur mawf baef khoer teqle laer maqnga. Aerkhawf nawr heulof-aer nuima nanqyuq ni taq-awr nae, nawr Miqyaer-euq gar mrzaq deuq-anr bae guiqlanq pyeuf nya-eu ngeur lawr nar, Miqyaer maqaer nya paq-aer nawq-anr guiqlanq ngaerdzaeq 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 nawq-anr bi lanq naeq. Ngar aqnyir saqlaq ghaq-anr bae guiqlanq tiqpar ngaq yar pyeufnaeq-eu khoer, Miqyaer ngaq-anr bae bikhof naeqlaf khoer tiq muir tiqpar ngaq yar bikhof naeqlaf-eu. Nuikhanr shirlar paq-aer, ghaqzaq lar paq-aer. Teumirnae iqnan aqyuif aqnyir deuq-anr bae heulof-aer kurcawq maqnya. Maqtaeq-eu sanqbof deuvma 10 deuvzaq 42-anr aertaq-euq, nawr hawr nae ngar aqgeu maqkaq Miqyaer-euq gar mrzaq-eu daef-eu zir-anr bae, ircuf irtsaev tiq hmq taef-aer khar-awr nae bidawr-eu khoer, nawr lafsawq teq maqngeur jir ma-awr, Miqyaer-euq gar mrzaq khoerghaq noeq-ghaq guiqlanq armyav za-eu nga laer nawr hawr nae ngar za-eu mae laer aertaq-euq. Teumirnae iqnan ghaq bifnaeq mawfnya aqyuif aqnyir deuq-anr, nawr hawr nae ngar nawq-euq saqlaq-anr bae maqngeur lawr nar Miqyaer-euq gar mrzaq-anr bae, aqgeu ghaq-anr aqjox-aer kharbae Miqyaer ciqpi naeqlaf nya. Guiqlanq nawq-anr hawr nae ngaq-anr aqsur-anr bae bipyeuf mawfnya lawr nar, nawr nuima lafkhoer cirkhof taqkhof. Miqyaer nawq-anr ghaq bifnaeq laf-awr, Miqyaer nawq-anr lor panmaeq naeqlaf-awr, Miqyaer nawq-anr tsaq lor tsovnaeq laf-awr, Miqyaer nawq-anr lor ghae nae bipyeuf-eu lawr nar, bi yawf damq-awq. Miqyaer nawq-anr guiqlanq maqaer nyani bifnaeq le taef-a. Ngar yaeqbawq-aer aer nga laer nawmaf par noeq taef-a. Tiq-eu sanqpaq deuvma 17 deuvzaq 8-anr, deuvzaq 8-anr 16 gawr gui-awr-awq. Irsaqyar-euq daefzir. Irsaqyar-anr arlawq, Sanqpaq Miqyaer nae khaer-awr nae bi ir-euq mae. Arlawq bi ir-eu ngae tiqjawr, aqjox nga laer lawr nar, Sanqpaq Miqyaer sanqpaq lavhaq-euq aryamq ma. Arlawq Miqyaer nae Erliryav-anr mae aernaeq mae, nawr ir-awq. Nawq-euq gharduq ngar hawtiq hawpir ma. Nawr ir-awr nar, nawr aqgeu gar aqgeu gar ir geu gar lar-eu khawf jir ni, arlawq ngar nawq-anr hawtiq hawpir ma. Teumirnae aqhaq-euq zir-anr bae, arlawq aqhaq-euq zir-anr bae, Sanqpaq Miqyaer nae, arlawq Sanqpaq Miqyaer nae Erliryav-anr bae khaer-awr nae arlawq bi ir mae. Bi ir-euq khoerlof nar aqgar bi ir nga lawr nar, Seqlaqpaq-euq meuq-anr bi ir-euq mae. Nar Erliryav aer mae nar, ngar ir-awr nae ngar aqjox-aer dzaq-eu dawr khoer aqjox-aer janr-a lawr nar, Sanqpaq Miqyaer aernaeq-eu, nawr tiqjeq khanqtanq lar. ngar laeqhmq taq ma laer aer-eu lof-aer Erliryav jan-awr nae ir-eu mae nar. Ir-euq khoer aqjox nga lawr nar, Erliryav ir-eu nga lawr nar, aqpiq tiq ghaq tsawrmawq mawq-aer of gaqni miqdzaq or or jawr-eu mae nar. Miqdzaq or or jawr-eu mae. Aer Erliryav Miqyaer nae aernaeq-euq mirnae, aqpiq-eu ghaq aernaeq mae nar, aqpiq-eu aqpiq-eu laer kawr ma shir laer. Nawr miqdzaq teugar or jawr-eu teu taef-aer maqlawq ni nawq-euq irkanr jawr kawr kawr ma of-aer nae, nawq-euq irkanr bae aqjeq nga hawqtanq lawr, aqjeq nga, caermeuq jav khoer jawr kawr kawr ma larkeuq-awr lavsov-awr nae, nyaef-awr nae nymr par janrjav-awr nae ngaq-anr circir laer bidzaq le sher laer Erliryav nae aernaeq mae. Aqpiq-eu ghaq aer mae nar, or laer Miqyaer gar mr-eu zaq-awr de, tsawrhaq-awr de laer, ngar jir miqdzaq heu or or jawr-eu heu, ngar jir caermeuq uicuiv jav-eu hawr nae tsir aqcuiv jav-eu khoer, jan-awr nae, jan-awr nae, ngar hawr nae ngaq-euq zaqdzaq-awr nae shir-eu laer ghae-eu ma laer, khoer-eu gharduq miqdzaq ngar urle-euq ma laer aer-eu mae nar. Aerkhawf, miqshuif miqma khoerghaq Erliryav-euq dawq-anr narhaq-awr nae ghofler-awr nae, caermeuq khoer yur-awr, tsir khoer yur-awr, miqdzaq yawmuir par bawdov-awr yawmuir par nyaef keuq-awr nae, Erliryav jawrgar laer, jalae huini taef-aer lawr, jalae huini taef-aer laeq-awr nae yur-awr oe-awr nae Erliryav-anr bae bidzaq le-a laer aer mae. Haqgor nae aqduimaf guiqtsaf ghae nga lawr nar, aqyuif aqnyir deuq-or, caermeuq khoer aqcuiv cuiv taef-aer jav laer aer khoer, miqshuif miqma aer khoer, tsir khoer aqcuiv cuiv taef-aer danq laer aer khoer, Jarlif lafkhoer aertaq-euq aqjox aertaq-euq nga lawr nar, miqshuif miqma hawr nae zaq khoerghaq caermeuq hawr nae tsir khoer yawmyaq nan dzaqghae-euq mae laer aertaq-euq ma. Teumirnae aernaeq mawf-eu tiqjeq aqgeu jeq nga lawr nar, aqduimaf aqgeu ghaq maqkaq, miqshuif miqma-eu ghaq Miqyaer-euq gar mr-eu zaq khoerngae yaq-anr bae Erliryav-euq daefzir-anr bae guiqlanq pyeufnaeq-eu lof-aer, aqduimaf jir Miqyaer-euq gar mr zaq-anr guiqlanq pyeufnaeq lof-aer, ngar jir Miqyaer nae khar bifnaeq laf-euq lof-aer, aqnyir saqlaq-eu ghaq-euq daefzir bae guiqlanq pyeufnaeq nya-eu lof-aer, nawr hawr nae ngar jir guiqlanq lawr pyeufnaeq nya nga lawr nar, Miqyaer nawq-anr hawr nae ngaq-anr bae guiqlanq bi keuvle khoer Miqyaer maqbyaer dzae-a. Miqyaer maqbyaer dzae-a. Miqyaer maqbyaer dzae-a. Miqyaer aqduimaf-euq guiqlanq-anr bae bikhof naeq-eu khoer aqjox-aer ghae le laer aer-eu lawr nar, aqdui aqjox-aer paeqnaeq-euq lof-aer Miqyaer aqdui-anr paeqkhof naeq-eu ma laer mae. Paeqkhof naeq-eu khoer lawr nar, aqjeq nga, daeqteu-awr nae, zuteu-awr nae, puvcu taevni aqduimaf-anr bae bikhof naeq-eu ma laer aertaq mae. Teumirnae nawr hawr nae ngar heu yamq lafkhoer bikhof damq khof-eu aryamq-anr bae guiqlanq bikhof damq khof-eu baqdanae ngaer dzaeq ngaer dzaeq-aer par za mawf-eu ngeur lawr nar, Miqyaer-euq gar mr-eu zaq-anr bae nawr ngar taqbyaer dzae de. Taqbyaer dzae. Aqyawfmaf-anr bae arlawq ghaq taqbi paf. Nawr khar laejae nya lof-aer laejae-awq. Miqyaer nawq-anr kharbae khar ciq pi naeqlaf lof-aer yawmuiq paq-aer haw tiq haw pi. Arlawq, aqyawfmaf-anr nawr lof-aer haw tiq haw pi ngeur lawr nar, aqcawq-anr taqbar aer. Nawq-eu daefzir hawr nae ngaq daefzir heu maeq muiq-a ma. Nawq-eu zawqjir jir guiqlanq keuvle-a. Nawq-eu Kalizaq armaf armur jir guiqlanq keuvle-a. Haiq khoerlof nar Miqyaer-euq guiqlanq ngaer dzaeq ngaer dzaeq-aer keuvle gar aqdui yamawr taef. Miqyaer-euq guiqlanq yawqghaq navluf-eu daefzir keuvle luf laer guiqlanq tiqpov shar-awr arsaq saqma lawr.